I do see that there is a continuous kind of a building of ties between the KIO and the Kachin as a whole. Hkun Li will give the opening remark about his film. Please welcome. ကျွန်တော်ဟိုမြန်မာလိုပဲပြောပါမယ် we have the translator and yeah okay so အခုလိုပေါ့နော်ဒီညဒီမှာပေါ့နော်ဒီ documentary film ပြတဲ့နေရာမှာအခုလိုလာရောက်အားပေးတဲ့ဆိုတော့အများကြီးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အများလိုက်လေးဆိုကြိုဆိုပါတယ်လို့ Thank you very much and welcome to you all who came and see our launch of our documentary. ကျွန်တော်စချင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ theme အကြောင်းပြောချင်တယ်ပေါ့နော်အခုကျွန်တော်တို့ကဒီ Hkun Li ပေါ့နော် film production team တခုကျွန်တော်တို့ထူထောင်ထားပါတယ် I would like to start to talk about our team. We call it the Sun Kingdom Documentary Production. ကျွန်တော်တို့ဒီ team ကိုမနေ့က2019ကနေစာမထူထောင်ဖြစ်တာပေါ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးပေါ့နော်မှာကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေအနေနဲ့ပေးနေရအခန်းကဏ္ဍတွေကျွန်တော်ပါဝင်လို့ရမလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားခဲ့တယ် So we formed our group last year in 2017. So we want to find the way that as a young people, how can we participate in the peace process in Burma? ဒီနေ့ပေါ့နော်ဒီ screening မှာကျွန်တော်တချို့ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့တိုင်းမတက်ရောက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်တကယ်ချင်းတယောက်ပဲဒီဖွင့်ပွဲကိုတက်ရောက်နိုင်တယ်လို့ But on this screening, most of our team members cannot come. Me, myself, and one of my friends can only come to this screening. ကျွန်တော်ဘယ်ခန်းကဏ္ဍနေပါဝင်လို့ရမလဲပေါ့ကျွန်တော်စဉ်းစားနေချင်းကျွန်တော်ဒီငြိမ်းချမ်းရေးမှာပေါ့နော်အခုဒီ2016ဒီဘက်ပိုင်းဆိုတော်တော်လေးဟိုပါပေါ့နော်ငြိမ်သက်သွားတာပေါ့အဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဘလို့အခန်းကဏ္ဍနေကျွန်တော်တို့ပါဝင်ကောင်းမလဲပေါ့ကျွန်တော်ဝိုင်းစဉ်းစားကြရင်လည်းဒီ documentary တခုကျွန်တော်လုပ်ဖို့စိတ်ကူးရတာပေါ့ While we are discussing that how can we participate after 2016 there was quite quiet and we want to participate in the peace process so we started to get the idea to do this documentary ကျွန်တော်ပုံမှန်ကြတော့ကျွန်တော်ဒီငင်းချိုင်းရေးဆွေးနွေးပွဲတွေလုပ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အတန်တန်ကပူကြည်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့မျိုးဆိုတော့ကျွန်တော်ငင်းချမ်းဖို့ဆွေးနွေးတဲ့ကာလကြီးကြာလာအရင်တော့ကြာခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အခုချိန်ထိခွာမအောင်မြင်လာဘူးပေါ့နော်ပူဆိုးလာတဲ့အပိုင်းရောက်နေတာပေါ့ So during the Burma peace process one voice is louder than other voice but the situation is not much better worse and worseအခုဆိုပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ဒီလုပ်ဖြစ်တာက NCA မထိုးဘဲနဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်အခုလောလောဆယ်ဒီအခြေအနေ NCA အခြေအနေကတလုံးပုံစံဖြစ်သွားရပေါ့အဲ့ချိန်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဒီတိုင်းသားတွေဘက်ကဗာမြင်တယ်လဲပေါ့နော်အစိုးရဘက်ကသူတို့လိုချင်တာပါလဲပြီးရင်ဒီနိုင်ငံတကာကပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အမြင်တွေကဒီ NCA ပေါ်ဘယ်လိုရှိရလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့သူတို့ဒီအားလုံးပေါ့နော်အစိုးရဘက်ကရောဒီတိုင်းသားတွေကရောဒီနိုင်ငံတကာကရောသူတို့တုံးခုစလုံးရဲ့အတန်တန်ကိုပေါ့နော်ဒီဝိုင်းမအဖြေရှာတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ documentary တစ်ခုမှာကျွန်တော်အားလုံးပေါင်းစည်းထားပါ
ဘေးဘက်ကဘာတွေလိုအပ်တယ်လဲပေါ့နော်သူတို့လိုချင်တာပါလဲပေါ့အဲ့ဒါကျွန်တော်အားလုံးကိုဒီ documentary ထဲမှာကျွန်တော်အတူတကွပေါ့နော်တခါလေးခံစားနိုင်အောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်သိရှိနားလည်နိုင်အောင်ပေါ့ကျွန်တော်အသက်နိုင်ဆုံးပေါ့နော်ပညာရှင်တွေကိုလည်းကျွန်တော် interview လုပ်ထားတယ်လို့ In our documentary, so we include all the voices, what the government say about the nationwide ceasefire agreement and the peace process, and what is the view from the ethnic people from Burma, and also what the international people think about the process. So we try to put all the voices together in this documentary so that you can see what is happening. ကျွန်တော်ဘောနော်ဒီ documentary စာချင်းဘောနော်လူခဲ့တဲ့3-4ရက်ကျွန်တော် launching လုပ်တဲ့အချိန်ကျတော့သူတို့ကဒီ documentary ကိုဘောနော်မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းပြမလားပေါ့ကျွန်တော်မေးခွန်းတွေမေးလာရှိဟုတ်ပဲကျွန်တော်အစီအစဉ်ရှိပါတယ်လို့ဘောနော်ဒီ documentary ကျွန်တော် version တစ်ခုနဲ့လုပ်ထားပါတယ်လို့ English version ရဲ့မြန်မာ version ရဲ့ဘောနော်တစ်ခုပေါ့ဟုတ် So some people are asking that are we showing our documentary in Burma? Yes, we have done the two versions. One is the English version and one is the Burmese version. So we will also show it in Burma. We will follow up the film screening by the discussion. So, the film, how do you want to open the floor for the question and? Okay. Well, I guess the director and also two commentators, right? You might have something to say about this film besides what you already have said at the beginning. I don't know. ဒီရုပ်ရှင်နဲ့ပတ်သက်လို့တခြားပြောပြရှိသေးလားတဲ့ခုနပြောပြီးတဲ့အပြင်မှာတခြားများဗာများပြောရှင်သေးလဲတခြားပြောစရာတော့မရှိပါဘူး Yes, not much thing to say. So I was just going to actually introduce Kaw Seng and I don't know who will be moderator, so please go ahead. I can take over from here. Okay, so as you know, this is Hkun Li. He is one of the producers of the film, one of the directors. It was made by Sun Kingdom Films, which is actually 7 youth who formed last year to make this film, and this is their premiere. This is the first time it's being shown in Thailand. And also we have Kaw Seng, who is an artist and an educator, and she works with internally displaced children along the Chinese border with Kachin State. She is Kachin and she comes from China near the border area as well. So she specifically works with art education. And she's been doing this for many years, both independently and as part of an NGO. So she's here to give us some more insight into what it's like to struggle for survival in this area. And the movie is called Another Truth. But she was explaining to me earlier that she feels like there's even more truths to show about the conflict. And that is what it's like to live through it day to day, especially from the eyes of children and from youth. So we'll be seeing more of that from her. Actually, we could start with a presentation that she has, right? So she'll show maybe a little bit more about what life is like inside the camps where people go after they've been displaced by fighting as a result of the failures of the NCA. Thank you. Hi, I'm Kaw Seng. I'm Jingpo ethnic minority from the Chinese side of the border. So Jingpo is called Kachin in Myanmar and also in the world.
I'm from Arawati organization. It's a young NGO registered in Myanmar in 2014. So we have been conducting an art project in IDP camp schools in the KIA controlled area since October 2011. So this was in October 2014 when we started the art project. So we can see in the map. So this area along the borderline is where we are working. So we can see it closely. So from the north to the south, very close to the Myanmar-China borderline, we are working with children in 20 camp schools. So now about 4,000 displaced children are attending our art classes. So every year we keep interviewing children and their family and transcribe the important events happen in their life. And then we select 5 to 6 events every year as the topics of the art of this year. So each painting has a topic that is related to the real experience that happened in the children's life. So the name of this painting is the Marks of the Moon. So we asked the children what's the thing they remember most or they really cannot forget. Some children, they told us it's a moonlight because when they were escaping and trying to hide them in the forest in the night, when the moonlight was too bright, they were very scared. The light could expose them. So there was a moment they prayed they could hide the moon or the moon could disappear for a moment. So that's how we did this painting with kids. And the name of this series, This Kind of Blue. So we know the top of the camps is usually in blue. So when the blue is new, it means people under this blue have been recently displaced. But when the blue seems faded, it means people under it have been displaced for long. So the new blue or faded blue, blue used to be the favorite color of the children because it's the color of the sky, but now it fills children with complex feelings. So we had this idea also from the photo from Hkun Li. He took many photos of the camp. And this topic, this series, we did it in this January after the attack from the government side during the Christmas time. So this was a bunker dug by the displaced people in Moonlight Cat Camp near Laiza. So before we had the art class with children, we really went to see the hole to feel how it is. So it's low, it's small, the space. So to be in there, it's cold, dark, crowded. So we discussed with children, and also we shared these photos with them. Actually, many children in the camps, they have had the experience to dig the holes with their family. And usually the holes are taller, higher than them. So, and then we did this series with children. So when the children finished the painting, we asked them, when they look at themselves in this hole with their family or friends, what they felt, like they felt safe to be in the hole or still scared. They all answered they were still scared. So this is the bullet holes. We took this photo in a camp. So from also the real picture in children's life, we had this series. It's the bullet holes
So when we ask the children what's the thing they really remember and cannot forget, another answer is the sound of the bullet. They said the sound made them feel cold and scared. And then we asked them what they wish if they could do something when they heard the sound. They said they wish they could become really tiny like the ant or the dirt, tiny and not to be seen. Or some children said they wish they could become hard rocks, so hard enough to stay safe from the bullets. So then we did this series with children. It's the bullet holes. The name of this painting is I Miss You, But You Are No Longer Here. So many children, they lost their family and they're still losing, and children are still losing them every day now. So it's a different phases of the person they love and they lost. When this special person is crying, when this person is not crying, when he is smiling, when he is not smiling. So that's how we had this painting. This is also from the series I Miss You But You're No Longer Here. It's a mosaic work. So the name of this series is The Fingerprint of Survival. It's the 7th year of the conflict. So they're children of grade 1 or grade 2. It means the entire life experience is IDP setting. So they have no idea about what's like to be non-IDPs. So they survive on the donations. So actually we have an interesting special name of this painting in Kachin language. It means a finger that looks for food, water, blanket, and shelters. So when they receive the materials, they have to make fingerprint. So that's in new camp last year. So these pictures are the real pictures in the children's life. So they immediately they understand what we share with them. So yeah, that's at school when children receive materials, donations. So then we had this idea to paint this series with children. Yeah, so what I would like to say is that our painting process with children provides a healing process for them, because I can see they're happy, and we're happy too when we paint together. But also we would like to emphasize and present them as individuals who could also give and express their voice instead of the vulnerable IDPs in need. So, but like we've been painting with children for 4 years. We collected 17,000 paintings until now already. But and we also try to make exhibitions in different areas. But what we feel is that when the whole process gets longer, the children and their community, they get hurt, like in three aspects. The first one is social development of their community has been lagged behind because of the long-term financial difficulties and also the barriers in pursuing education, normal education. So the second one is when we say culture, it refers to language, religion, art, but also the ways of life.
and people's memories, and also the growth of people's emotions, social memories. So the children living in a specific cultural environment, the culture shapes their character and defines their personality. But these children who were born in the camps, they are experiencing cultural deprivation. So, and how could the cultural root of Kachin ethnicity and the social memories pursue and continue? So that's the second one. And the third one is the fighting is still going on. So the children still hear the bombs. They still need to dig the holes to hide away from the mortar shell. So the long-term anxiety inside them, the lack of security, and also the disability in the culture and the community spirit life can create potential social crises in the long term, including the high-risk behaviors like drugs, human smuggling, and also some suicide that already start to happen in the camps. So actually in this March, from March 1st to March 10th, we're going to make an exhibition for these children's paintings in Art Center of Chiang Mai University. So we would like to also to show another truth through these children's paintings. So because through the artistic process, the children whose peace was destroyed by violence had the opportunity to prove that they can be inventive, and also they have the ability to express their views about peace. So we hope these children could be afforded the opportunities to help themselves through their art creation, and also to help others in need someday. So I would like to take this opportunity also to invite all of you to come to the exhibition in this March to hear another truth from these children's paintings and artworks. Thank you. Just to add to that, Kaw Seng mentioned the fighting is still going on, and some of you may already know this, but since January 25th, the Burma Army has launched strikes in 3 townships in Kachin State, in Tanai, Sumprabung, and Wengmo townships. So they displaced 3,000 civilians, and a lot of them are still trapped in a conflict area without sufficient food or water and suffering from health issues. So with that going on, it sort of adds a different dimension to seeing the other failures of the peace process through the film. I'd like to open up the floor basically to questions. You can ask it in English. I think Hkun Li will prefer to answer in Burmese, but we'll see. And Kaw Seng can answer in English as well. We can also use translation. So if you want to ask a question in Burmese, we can do that as well. Would anyone like to start? Okay, I'll start if no one else will. Hkun Li, given the fighting in Tanai right now, how does that change the message of your film, or how does that add to the importance of showing your film now? ခုတနိုင်းမှာဖြစ်တဲ့တိုက်ပွဲတွေအားတဲ့ခင်ဗျာတိုက်ပွဲဖြစ်လာတာကြောင့်မလို့ခင်ဗျာတို့ရဲ့ရုပ်ရှင်ဒီ documentary ကိုဘယ်လိုများပို့ပြီးတော့အားဖြည့်စေတယ်ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ရှိစေပါသလဲကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီ documentary မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မတူတဲ့အမြင်တွေကိုကျွန်တော်တို့ပေါင်းစည်းထားတယ်ပြီးမှဒီနိုင်ငံတကာလေ့လာသုံးသပ်သူရဲ့အမြင်ကိုကျွန်တော်တို့
ပေါင်းထားတယ်ပေါ့နော်ဒီအမြင်၃ခုကနေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ documentary ကိုကြည့်ချင်အပြင်ပေါ့နော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးလမ်းစဉ်ကိုဘယ်လိုအပြေဆိုင်ပိုကောင်းမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ဒီမှာလာတဲ့လူတွေလည်းအတီးတစ်ခုပေါ့နော်အမြင်တစ်ခုတော့ရတော့မယ်လို့မျိုးသိပါတယ်လို့ So in our documentaries that we gather together from the three different sides like the government, the ethnic organization and the international and also we include the international commentaries on the situation. I hope that the people who come and watch here our screening that will get what is happening with the peace process in Burma. Anyone else? Yes. Yeah, sorry, my voice is not so good at the moment. With the ethnic alliance now quite broken up, and the Burmese political situation kind of seeing people coming out in support of the military, and even Aung San Suu Kyi sort of seeming to refuse to acknowledge any human rights violations in Hkun State and elsewhere, and imprisoning German journalists for doing their job. Do you see any hope of a renewed ethnic alliance and actual common negotiating position to work on peace? Because it looks pretty damn hopeless at the moment. Okay, မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းရင်းသားမဟာမိတ်အင်အားစုတွေကပြိုကွဲနေတယ်လို့ဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးကြလို့ရှိရင်လူတွေကလည်းပို့ပြီးတော့စစ်တပ်ပေါ်မှာထောက်ခံလာတဲ့ပုံစံမျိုးဥပမာပြန်အောင်ဆန်းစုကြည်ဆိုရင်တော့မှဒီလူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုတွေပတ်သက်လို့သူ့အနေနဲ့ဘာမှမပြောပဲစိတ်နေတဲ့ဟာမျိုးတွေဖြစ်လာတယ်။ဆိုတော့ဒီလိုအခြေအနေမှာနိုင်ငံငြိမ်းချမ်းရေးလုပ်ငန်းစဉ်ကိုခိုင်ခိုင်မာမာပြောနိုင်ဆွေးနွေးနိုင်အပေးယူလုပ်နိုင်မယ်တိုင်းရင်းသားအင်အားစုပြန်ပြီးတော့ဖွဲ့စည်းနိုင်မယ်အခြေအနေမျိုးများရှိပါသလားတဲ့ ကျွန်တော်ကဘောနော်ဒီဘယ်လိုပြောရမလဲပေါ့ဒီအခုကကျွန်တော်တို့စီမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်အမြင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ documentary လုပ်နေတဲ့လူတယောက်ရဲ့အမြင်နဲ့ပဲကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်အခုကျွန်တော်ဒီ documentary လုပ်ရတာပေါ့နော်အခုကျွန်တော်ဆွေးနွေးပွဲတစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်အတန်တန်ကပိုကျင်မယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီအခု2017နဲ့အခုဒီနောက်ပိုင်းအထိပေါ့နော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံပဏိပခါရမ်းကြာရှည်လာတယ်ပေါ့နော်အဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအငင်းပွားဆရာရအများကြီးဖြစ်တယ်ပြီးရင်ဒီယုံကြည်မှုတည်ဆောက်မှုပိုင်းမှာတွေပေါ့နော်အခုထိအဆင်မပြေရရှိရယ် So let me talk as a producer for the documentary. So since the 2011, Burma civil war is more and more worse, and then it seems like a longer. ကျွန်တော်တင်ချာတကူပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီငင်းချိုင်းရေးအပြေရှားတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တခုပဲမကြည့်ပင်နေပေါ့နော်အခုကျွန်တော်ဒီ documentary ရလို့ပဲပေါ့နော်ဒီအစိုးရဘက်ကသူတို့လက်လျောပြနိုင်တာပါရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းသားတွေကသူတို့လိုချင်တာပါလဲပေါ့ပြီးရင်ဒီနိုင်ငံတကာသူတို့ရဲ့အမြင်အားဘယ်လိုလဲပေါ့ကျွန်တော်ဒီအတန်3ခုစလုံးကိုကျွန်တော်တို့တေချာ give site မှာရှေ့ဆက်သွားမယ်ဆိုတော့နီလန်တစ်ခုတော့ကျွန်တော်ရှာတွေ့မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ် as we had the three forces in the documentary, there's what the government wants, and then what the ethnic forces want, and also what the international is saying about it. So if we look carefully about the situation and if try to go in the right way, we may find the peace. Yes.
ဆိုဒီမှာခင်ဗျားရဲ့ရုပ်ရှင်မှာကတော့ဒီနိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တွေနဲ့နိုင်ငံရေးဖွဲ့စည်းတွေကိုနိုင်ငံရေးအင်အားစုတွေကိုအာရုံစိုက်ပြီးပြသွားတာတွေ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တကယ်လိုချင်တာကအဲ့လို IDP စခန်းတွေဒါမှမဟုတ်လို့ပိတ်မိနေတဲ့လူတွေသူတို့ရဲ့အမှန်တရားသူတို့ဘဝဘာတွေဖြစ်နေဆိုတဲ့အမှန်တရားတွေကိုသိချင်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေပြောပြနိုင်ဖို့ရှိသလားတဲ့အခုဘောနော်ကျွန်တော်သိရတယ်လို့ဘောဒီတနိုင်ဘက်မှာဖြစ်နေတဲ့အချိန်တွေကအခုစာကြီးဒီစစ်ဖြစ်တဲ့အချိန်ကဘောနော်ဒီပြည်သူ3000ကျော်လောက်ဒီတော်ထဲမှာပိတ်မိနေတာဘောနော် as far as I know currently about 3,000 internally displaced people were trapped in the jungle အခုဒီလက်ရှိအခြေအနေပေါ့နော်ဒီနေ့ထိကြတော့သူတို့တချို့တလေတော့ပြန်လွတ်လာပါပြီအခုတော့လက်ရှိတော့900လောက်ပေါ့နော်ဒီပိတ်မိနေစေပဲလို့ကျွန်တော်သိရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီအရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ story လုပ်ဖို့ရှိပါတယ်လို့ so for up to date information so somewhere get away from this situation now still about 500 people are still trapped there so we have a plan to do some more documentaries on these people ဒီနောက်ထပ်ရှိရတခုပေါ့နော်ကျွန်တော်အခု story ပေါ့လောလောဆယ်ကျွန်တော်film တော့မဟုတ်တယ်ကျွန်တော်အခုကျွန်တော်တို့ဒီငါပြောဆိုင်ခင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ story တခုလဲကျွန်တော်လုပ်နေပါတယ်လို့ so I'm working not on the people is about the banana plantation in Kachin State the impact of the banana plantations in Kachin State ဒီငါပြောဆိုင်ခင်ပေါ့နော်သူကဒီ2006ကတည်းကနေပေါ့နော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံကိုသူကဒီဘိန်းငယ်စားထိုးဒီနာဖြစ်နေသူကရောက်ရှိလာတယ်ပေါ့နော်ဒီ tissue ဝေးပြီးစိုက်ရတဲ့ငါပြောပေါ့ this is the plantation started in Myanmar or Burma since 2006 as a replacement crop for the opium and it is a tissue culture banana plantation ကျွန်တော်ဒီငါပြောခင်းနေရပေါ့နော်ဘယ်လောက်ထိအခြေအနေဆိုးရွားလာလဲဆိုတော့အခုဒီကျွန်တော်ဒီဒုက္ခတွေစခန်းတွေမှာရောက်နေတဲ့ဒီပေါ့နော်ပြည်သူတွေရဲ့ဒီလေယာမြေတွေကိုသူတို့ဒီငါပြောချင်အဖြစ်စိုက်ပျိုးနေရတယ်ကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိရတယ် how the situations become worse and worse is now that the banana plantations are expanding in the land of the people who are now currently in the IDP camps ပြီးတော့သူတို့ကဒီအလွန်ကျွန်းဒီတမြေဩဇာတုံးမစိုက်ပျိုးရရှိရပြီးရင်ဒီစိုက်ခင်းနေမှာပဲပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံတကာဒီအကူအညီတွေပြတ်တောက်စားပြလာတဲ့ IDP ရလူတွေကသူတို့ရဲ့ဝမ်းစာရှာဖို့အတွက်ပေါ့ဒီငပြောချန်နေမှာသူတို့ကဒီနေစားပြန်လုပ်နေရတဲ့ရှိရယ် so they also use the excessive amount of the chemical fertilizer and the worst the scenario is the IDP who used to own their land now have to work like casual workers in their own land in these banana plantations ဒီ2019ပေါ့နော်ဒီမေလအထိပေါ့ဒီအစိုးရကနေကောက်ယူရရှိရစင်းရပေါ့အခုဒီကချင်ပြည်နယ်မှာပေါ့နော်ဒီငပြောစိုက်က4000ကျော်လောက်ရှိနေပေါ့နော်ဒီထဲမှာပေါ့နော်ဒီ IDP တွေရဲ့လေယာမြေဘယ်လောက်ထိပါနေလဲဆိုအခုထိစင်းရအတိကြတော့မတည်သေးဘူးပေါ့ according to the government figures there are more than 40,000 acres of banana plantation in Kachin State but we don't know how many of the land owned by the people in the IDP camps are among them ကျွန်တော်ဒီ story တခုပေါ့နော်ဒီ story တခု conflict banana လို့ပြောတဲ့ဒီ story တခုလည်းကျွန်တော်တို့မကြာခင်မှာဒီကျွန်တော်ပြောပြဖို့ရှိရပေါ့နော်ဟုတ် so we are going to tell that banana story conflict banana that's a story about when do you think that documentary will be finished
can you give us a about the banana? Film ကြတော့နောက်နှစ်လောက်မှကျွန်တော်ပြီးနိုင်မယ်ပေါ့အခုလောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်ဒီ data collective လုပ်ရတဲ့ဒီphoto story ကိုကျွန်တော်အရင်လုပ်နေပါတယ်လို့ Now we are doing the photo story and the data collection, but for the documentary film, we hope that we can finish next year. Hi, I'm Steven, and I'm from RCSD. I'm a student, and I'm also from Kachin State. So I want to ask a question. It's very simple. Is conflict is depend on NCA? Ethnic conflict is depend on NCA because before the NCA, conflict is already emerged. Ethnic conflict. Yeah, like you say, conflict between the Kachin, KIA, and army. Tayenda Pati Pakaria NCA ပေါ်မှာမူတည်သလားတဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့သိသလောက်ဆိုလို့ရှင်တော့ဒီတိုင်းရင်းသားပဋိပက္ခတွေက NCA မရှိခင်ကတည်းကရှိနေကြတာပဲတဲ့ဆိုဥပမာအဖြစ်ကချင်မှာဆိုကချင်နဲ့ဗမာတွေကြားမှာတိုင်းရင်းသားပဋိပက္ခရှိနေတာဖြစ်တယ်ဒီအရာတော့ကျွန်တော်ပြောပြဖို့နည်းနည်းဖြစ်တာပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ကဒီ documentary filmmaker တယောက်အနေနဲ့ပဲကျွန်တော်ပြောချင်တာပေါ့ဒီဖြစ်တော့ဒီမတိုင်ခင်ကလည်းကျွန်တော်ကိစ္စရအများကြီးတော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘယ်မှာအားနေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအတန်ထွက်တဲ့နေရာမှာအားနေပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီပဏိပက္ခရအခုထိဖြေရှင်းမရတာတူမားတဲ့တူမားနဲ့ပဲကျွန်တော်အခုထိကိုကျွန်တော်ဖြေရှင်းမရအရှိပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီအခုဒီတရားလိုပဲကျွန်တော်ဒီအားလုံးရဲ့အတန်ကိုကျွန်တော်နားထောင်ဖို့အရေးကြီးရတော့ပြီးရင်ကောင်းကောင်းဆွေးနွေးညှိနှိုင်းအဖြေရှာရင်ကျွန်တော်လမ်းစာတစ်ခုတော့တွေ့မလို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ရတော့ So I can only answer as a documentary filmmaker. So what I believe is since the peace process started and then the conflict is going on and then there was a blame game between the government and Burmese army and the ethnic armies. So I believe that if we can find a way which can represent all the views, we may find a way for the peace. I have another question. Apart from NCA, there is a Hkun agreement, so that Northern Alliance are doing in Kaw State. So how is the relationship between NCA and Hkun agreement, and how your people are understand? Because especially from the people, yeah, how to understand what Hkun agreement and NCA. So NCA အပြင်မှာပန်ခမ်းသဘောတူညီချက်ဆိုတာရှိပါတယ်တဲ့ပန်ခမ်းသဘောတူညီချက်ကဒါဒီဝါဒေတာမှာလောက်ထားတဲ့သဘောတူညီချက်ပါ NCA နဲ့ပန်ခမ်းသဘောတူညီချက်နဲ့ဘယ်လိုများဆက်ဆက်မှုရှိပါသလဲကျွန်တော်ဒီနေ့ပေါ့နော်ဒီ panel မှာပြောရနေအောင်ပေါ့နော်ဒီအဓိကကျတော့ဒီနိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်တာတွေကြတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီပြောဖို့ကျွန်တော်တို့ဘာသေးကိုဖိတ်ခေါ်ထားရှိရဒါမဲ့သူကအကြောင်းမျိုးကြောင့်သူမတက်ရောက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ပြီးကျွန်တော်ကဒီနိုင်ငံရေးကြတော့ကျွန်တော်ကအလုပ်ကြီးဟိုဟာပြန်ပြော comment ပေးဖို့ကြတော့ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်ဆိုင်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တော့မြင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ documentary ပေါ့နော် filmmaker တယောက်အနေနဲ့ဘယ်လိုမျိုးရှုထောင့်ကနေကျွန်တော်ဝိုင်းဝန်းပြီးမှဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ရှေ့ဆက်မဲ့လမ်းစီမှာကျွန်တော်လူငယ်တွေဘယ်လိုပါဝင်ရမလဲပေါ့နော်အဲ့အလေးကျွန်တော်တို့ကအဓိကပြောပြချင်တာပါဟုတ် For me as a filmmaker, and I'm very difficult to answer the political questions. So we invite Bertil Lintner to give the political commentations, but he has some other works to do, so he cannot join. So what I think is we think like as a young people. So how can we participate for the peace of the country and the future? Okay, we just received a question that won't make you talk about politics this time.
Are you able to release and share this documentary in Burma? And are there any challenges in doing this, in distributing it? So ဗမာပြည်မှာဒီ documentary ကိုဖြန့်ဖို့ရှိပါသလားတဲ့အဲ့ဒီအတွက်ဘယ်လိုစိတ်ခေါ်မှုတွေရှိသလဲ ဟုတ်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဘယ်လိုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်စချင်တော့ကျွန်တော်ဒီ lunch ကိုကျွန်တော်ဒီ FCCT မှာလုပ်ဖို့ကျွန်တော်ကနေကူကကျွန်တော်စူးစမ်းခဲ့ရပါတော့ဒါပေမဲ့အကြောင်းမျိုးကြောင့်တိတ်ကမရနိုင်ဘူးဒီ documentary ကိုလည်းမနစ်တုန်းကကျွန်တော်အောက်တိုဘာလောက်မှာစမှ launch လုပ်မလို့ကျွန်တော်တို့ဟိုအစီအစဉ်ထားပါတယ် So there are a lot of challenges, yes, and then we plan to do this documentary launch at the FCCT in Bangkok, but because we cannot get the time and other reasons, so we cannot do there. And for this documentary, we planned previously to launch in last year October. ကျွန်တော်ဒီ launching လုပ်ဖို့တဲ့ကျွန်တော်ဒီ Facebook page ကျွန်တော်စမှဖွင့်လိုက်တဲ့နေရာပေါ့ကျွန်တော်စီ interview လာကျွန်တော်အဖွဲ့စီ interview လာတာပေါ့ဒီအခုမေးတဲ့မေးခွန်းပဲပေါ့နော်ဒီ documentary ကိုမြန်မာနိုင်ငံမှာဖြန့်ဖို့ရှိလားပေါ့သူတို့ကကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲဒီကျွန်တော်တို့လည်းဒီ documentary film making တောင်းနေတယ်ကျွန်တော်တို့ documentary လူတွေစိတ်ဝင်စားအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စချင်းဒီ NCA နဲ့ပတ်သက်မှကျွန်တော်ခေါင်းစဉ်လုပ်လိုက်ချိန်ဒီတော်များများတော်လေးပေါ့နော်သူတို့ကဒီနိုင်ငံခြားမှာပဲ launching လုပ်မယ်လို့သူတို့ကထင်တယ်မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာလုပ်ရမှာကျွန်တော် version တစ်ခုရှိပါတယ် English version နဲ့မြန်မာ version ကျွန်တော်ပုံမှဒီလက်ရှိဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေပေါ့နော်ဒီအခုဒီ documentary ကတော့အမြင်၃ခုစလုံးကိုမြန်မာပြည်ကလူတွေပိုတည်တင်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်လုပ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်လို့ On the day that we launched this documentary on the Facebook page, so I got one interview that's also the same question I was asked. That's are we going to launch also are we going to distribute this documentary in Burma or Myanmar? But this is mainly that we as a documentary filmmaker, so we just want to show that different sides of the opinions on this issue. So we produce two versions, one in Burmese and one in English. So the Burmese version is aimed to distribute for the Burma. So the answer is yes, we will distribute in Burma. ကျွန်တော်ဒီပေါ့နော်တချို့ဒီ documentary လေးရှိပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီတချို့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီအတန်တန်ကိုပဲဦးစားပေးတဲ့ပုံမျိုးတွေကျွန်တော်ရှိရပေါ့နော်ဒီ documentary အမျိုးပုံစံမျိုးလေးရှိတယ်လို့အခုဒီ documentary ကျွန်တော်တတ်နိုင်တယ်လို့ပေါ့နော်အားလုံးကိုဒီပညာရှင်တွေကိုလည်းကျွန်တော်မေးမြန်းထားတာပေါ့နော်အားလုံးရဲ့အမြင်ကအရင်အရေးကြီးပါတယ်လို့အဲကြောင့်ကျွန်တော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်ဖျားဖို့အစီအစဉ်ရှိရလို့အခုထိကျတော့ဒီမေကွန်ကတော့အားလုံးအရင်မေးဖြစ်နေတဲ့မေကွန်ပေါ်ဒီ documentary မြန်မာပြည်မှာပြမလားပေါ့ပြရမှာပေါ့ဒါမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ငြိမ်းချမ်းတဲ့ပတ်သက်ပြီးမှလူတွေရဲ့အမြင်ပေါ့နော်လက်ရှိစူးစမ်းနေတဲ့ဒီအစိုးရရောတိုင်းဒေသကောင်းဆောင်တွေရောသူတို့ရဲ့အမြင်ကြီးကိုကျွန်တော်ပြရမှာပေါ့Some other people make the stories or documentaries, but mainly focus on the one stronger voice. But we try to put the three different voices in this documentary, and it is actually important for the Burmese people to know. That's why we need to show this to the Burmese people, so we will distribute in Burma. Hello, I'm a student here in this faculty. I got a question from the audience. It's quite related to your questions. He said, does NCA work? The film does not include those who already signed the NCA. They might have something to say, either good or bad about NCA, right? They have experience working under the NCA. Their views on NCA should be included. He's mean in your documentary. Does NCA work? Oh, does it? Oh. Yep. Okay. Because the film does not include their position.
ဒီမှာပေါ့နော်အဓိကကျတော့ NCA နဲ့ကိစ္စမှာပတ်သက်ဟိုမှာကျွန်တော်ဒီမှာ interview တချို့ကျွန်တော်ဒီမှာထပ်ထည့်ဖို့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အကြောင်းမျိုးကျွန်တော်ထပ်ပြီးမှမထည့်ဖြစ်တာပေါ့နော်ဒီ NCA ပေါ့ NCA လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ session council ပေါ့နော်ဒီ documentary လို့မလို့ပြော NCA ကဒီ NCCT ကနေစာပြီးမှပေါ်ပေါက်ခဲ့ရပါတော့ဒီ NCCT မှာဘယ်သူတွေပါခဲ့လဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်စဉ်းစားဖို့လိုတယ်အဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာ NCCT စချင်းဖွဲ့တဲ့အချိန်ရောက်ပေါ့နော်ဒီ KNA ပါတယ်ပေါ့နော် KNO ပါအဲ့ချိန်ကျတော့ KNO ကလည်းကျွန်တော်တို့ထည့်ရမယ်ပြီးရင် NCCT ကနေဒီ UNFC ကိုပြောင်းလာချိန် UNFC အဖွဲ့တွေလည်းကျွန်တော်တို့ထည့်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ကနေဘယ်သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ထည့်ရင်ကောင်းမလဲပေါ့ကျွန်တော်ပြန်စဉ်းစားကြည့်ရပေါ့နော်အမှဒီဆရာနိုင်ဟန်တာတို့ပေါ့နော်ဒီခုတွေတို့ပေါ့ပြီးရင်အမှကျွန်တော်တို့တခုထည့်ထားဒီတချို့တွေမှာတော့တိတ်မတီးပေါ့နော်ဒီအစိုးရနဲ့ဒီပေါ့နော် KIO ဂျာမှာအဓိက negotiation လုပ်ပေးတဲ့ peace talking group or peace creation group ပေါ့နော် PCG ဆိုတဲ့အဖွဲ့လေးရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်အခုဒီ documentary ထဲမှာထည့်ထားပေါ့ဘာဖြစ်လို့တို့အတန်အရေးကြီးလဲဆိုတကယ်တမ်းကျတော့ဒီအစိုးရနဲ့ဒီ KIO နဲ့ပေါ့တွေးဆုံတိုင်းမှာတို့ကဒီအဓိကဂျာကနေပေါ့နော်တို့အများကြီးအကျိုးဆောင်တဲ့အဖွဲ့ပေါ့နော်တို့ရဲ့အတန်တွေလည်းကျွန်တော်အရင်ရေးကြီးရပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီပြည်သူတွေရဲ့အတန်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြီးကျွန်တော်အရေးကြီးရဲ့အဲ့တော့တို့အတန်တွေကျွန်တော်ထည့်ပေါ့ဟုတ် We have planned to interview many people, but because of the different reasons we could not interview. But for the NCA, it was started with the NCCT. NCCT is Nationwide Ceasefire Coordinating Team. So the KIO also was in the NCCT. So we interview KIO and other groups like after NCCT. They become like a TPN, which was with the UNFC. So we decided to choose to interview like Nai Hom Sa from New State Party and also Ku Ure from Karenni. And also you may not know very well about the some people in the documentaries that we interview the people from PCG. PCG is a negotiator between the Kachin armed groups and the government. So they are very important and they are the people from the Kachin State. So we try to reflect the people who are negotiating the peace process and also who can reflect the view of the ordinary people. ပြီးတော့ဒီ Bertil Lintner ပေါ့နော်သူကဒီသူ့ကိုပြောချာပေါ့ဘာမှ expert ပေါ့သူမြန်မာနိုင်ငံနေတိုင်းသားတွေအရေးကိုတူတော်လေးဟိုနန်းနန်းဆန်းဆန်းသူတည်ရဲအဲကြောင့်သူ့ရဲ့ဒီ comment တွေလည်းကျွန်တော်တို့အရေးကြီးပေါ့နော်ပြီးရင်ဒီ Master VJ Nambia သူကဒီ NCA process မှာသူကဒီအချိန်မှာသူကဒီကုလသမဂ္ဂအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာအထူးအကြံပေးပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့သူကဒီ process မှာသူလည်းဒီ NCA process နဲ့ပတ်သက်မှသူလည်းတော်တော်လေးကိုဆွေးနွေးပွဲတွေမှာသူပါဝင်ခဲ့ရရှိရဲအဲကြောင့်သူရဲ့ comment တွေလည်းကျွန်တော်တို့အရေးကြီးရပြီးတော့ဒီဆရာမင်းစင်ပေါ့နော်သူလည်းဒီဆွေးနွေးပွဲတိုင်းမှာသူမြန်မာပြည်စံသားနေသူကအကြီးအကြံပေးရရှိပြောက်ပေါ့နော်ဒီ process တွေအပေါ်မှာသူလည်းအရန်ဟိုနားလေပေါ့နော်သူပါဝင်ခဲ့တယ်အဲဒါသူရဲ့ interview တွေလည်းကျွန်တော်ထည့်ရချင်းဖြစ်တယ် And also we include the Bertil Lintner. Bertil Lintner know about Burma very well, especially about the ethnic people. So we try to put the commentations from the Bertil Lintner and also from the Mr. Vijay Nambia. Mr. Vijay Nambia used to work as a advisor for the Secretary General of the UN on the Burma peace process negotiation. So he knows very well about the NCA and the process. So we decided to interview him, and also we interview other analysts like Min Sin, who is a strategic analyst for Burma, and he is very closely watching the peace process and NCA process. Okay. Why did you decide to premiere the film here in Chiang Mai?
ဘာဖြစ်လို့ချင်းမိုင်မှာလုပ်တာလဲ ခဏတော့ပြောလို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အစားဒီ Bangkok FCCT မှာကျွန်တော်လုပ်ဖို့ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လို့ချင်းမိုင်မှာလုပ်ရလဲပေါ့နော်ချင်းမိုင်ဒီဟာကျွန်တော်ဒီဟို FCCT မှာစီမပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာနေရနဲ့အချိန်ရပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ဒီမှာလုပ်ရတယ်လဲပေါ့နော်ကျွန်တော်အခုဒီ documentary မှာသူကတစ်ဖက်ကအတားမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်သူကအဖက်ကအတန်တွေပေါင်းထားတယ်ပေါ့နော်ကျတော့ဒီအခုဖြစ်နေတဲ့မြန်မာနိုင်ငံငြိမ်းချမ်းရေးအခက်အခဲကိုပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံကလူတွေဒါမကပေါ့နော်ဒီတခြားမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအကြောင်းကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့လူတွေလည်းတည်တင်တယ်လို့ပုံမှန်ပေါ့နော်အားလုံးရဲ့အတန်ကိုပုံမှန်ကိုနားထောင်တင်တယ်လို့အဲကြောင့်ကျွန်တော်ဒီချင်းမိုင်မှာလုပ်ဖြစ်တယ်လို့ So we plan to launch in FCCT in Bangkok, but because of the time and other reasons, so we cannot do there. So and then we think that this documentary is focused on the different views on the peace process and NCA. So there are a lot of people interested about Burma issue in Chiang Mai, so we launched in Chiang Mai. So I made it short a little. Oh, okay, sure. So loads of people have been asking about the NCA already, but I myself more interested in like the project that you more like for children in the camp, in the IDP camp. So you said like you're doing like art work with this kid. For me, it's like so for them to relieve their feeling, relieve their anxiety through the art that you're doing. But what sort of like the long-term plan for them? So are they gonna paint every day to relieve their pain, or are there any like future plan that you have for them, or any sort of things like are the children who painting with you are they gonna become an artist? Is that like 700, 800 students in the kids, are all of them going to be an artist, or what are they going to do? And also, I think like anxiety comes like with the experience, and it could be like disappear for a while, but to live in a camp where the situation that give you like no opportunity, so when you can see that like the drug problems because they have no idea what to do, they maybe like think that it would help them, so they decided to use drug. For me, so the question is like, is there anything that any project that you could help these children to like have a future? If you just like waiting for the NCA or like fighting, no one knows how many years, right? But what is the plan now for them to have a better future, or what is the plan for them to be able to live there with no one else have to come and then tell them that this is the way that you have to relieve your anxiety through art, because we cannot be there the whole time. So what is the solution for them to be able to accept the situation and be able to continue their future and live in the society or the community that they have to live? Thank you. Yeah, for these children and their family, if the situation continues as it is, it will take maybe a few more years or even longer for them to return home. Or even if the peace could be achieved very soon, it still will take a long process for them to return and to resume normal life. Actually, it would be difficult for them
to return back to the normal society, but they have to be reintegrated into the country life and the society. So that's so the peace talk is a long process, but to return is even a longer process. So what we wish to do is to continue this process, and I mean also to make this art making process sustainable. Like we've been with them for 4 years, recording what happened in the past 4 years. We're going to continue to do that until the day when they can return to build the road again, to rebuild the village, the churches, the hospital. We hope we could accompany them in the whole process. And also, in the past 4 years, what I can feel as a teacher in the camps is that these children, they start to think and to discuss with us more critically and confidently. So they face the questions and discussions more straightly than before. And also, we found some special kids. We were talking about that before this event. Because in a traditional community, they are musicians, but we don't really have many photographers or filmmakers or painters. Like in Kachin society, it's also like that. So many children, they start to hear about Hkun Li, and they know, oh, through taking photos, we can do important things also. So I think this painting process also shows a different possibility to them. So we hope we found some special kids like this coming March exhibition. Some children, like one child, did 3 paintings in this exhibition. So for these special kids, we hope we could preserve them as special seeds and bring them up into like future painters in Kachin society from this special process. Yeah, thank you. So it's like, for me it's more like, yeah, that's great, but what is like a solid like future that they can see, right? Like all the things, like everything is take times, but what they can do, right? It's like a lot of the education in the camp is like you give good education to the kids, but then the education hasn't been accepted anywhere. So it's like if they want to live outside the camp, if they want to continue studying in the university in Myanmar, they also cannot do it. Or like for some kids, if they decide that they don't want to go home, they want to become a professor. Like what sort of plan that you have for them, rather than just like giving them like days and then like feeling like they have that develop their thinking, but like what is that solid thing? What could it be done to give the student like opportunity? So it's like you have like a piece of cake that everyone like working towards to eat the cake, right? So it's like what sort of things? It's like, do you have it, or like do you think that it should be happening there to be able to help these children to be able to dream about the future and working towards it? That's also why I decided to join this event, because the topic of the film cannot be avoided. If we want to think about, to imagine the future of the children, we cannot avoid what this film talks about. So yeah, the fact is that we studied with 600 children, but now like half of them were dropped out of school, or they moved to the government control areas for the possibility of pursuing education. So as I said earlier, so if the process gets longer, the influence in these children's mind, and if their psychosocial need cannot be helped, be addressed, then the potential
behavior process crisis could happen and could be a long term. So we I think there should be the plan or the more solid things, as you said, for the children and for their future, because future should not be abstract. It should be solid with real taste, light and color, right? So there should be. Now what we do is just 2-3 art teachers working together with a few hundred children for a few years. So we hope we can do more and also invite more artists to join us. Thank you. I can just add something to that too. I think like the situation you're describing where there would be long-term solutions are more established refugee camps. And it's important to remember too that these camps that you're seeing are internally displaced people camps, so they have almost no access to aid. Like the government and the military have blocked aid from reaching them, and it's really still like an emergency situation. So I think one of the challenges in planning for like for the long-term futures of people in the camps is that like the people they're not planning to be established there for a long time, and some of them continue to get displaced even from those camps. So even in the film they said some people had been displaced 2-3 times. So I think that right now there's a lot of international advocacy efforts or a lot of local community advocacy efforts to the international governments to provide more cross-border aid and to the internally displaced people, and then also to support people even in the KIA, KIO areas. So until there's more support for them and some stability, it's really hard to make any long-term plans. So pretty much the communities are taking care of them. Any other questions? Oh, okay, I'll go right here. So အဓိကကတော့အမျိုးသမီးတွေပေါ့နော်အမျိုးသမီးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီပဋိပက္ခအမျိုးသမီးတွေပုံမှာဘယ်လိုတရားမှုတွေရှိနေလဲချင်းချုပ်ကျွန်တော်အခုဒီနောက်လာလောက်မှာကျွန်တော်မနေ့တုန်းကကျွန်တော်ဒီEU ရဲ့ဒီ project ကျွန်တော်ဒီ camp အတွင်းကအမျိုးသမီးတွေရဲ့သူတို့ရဲ့ခံစားနေရပဋိပက္ခပေါ်စိတ်တိုင်းရနဲ့ပတ်သက်မှကျွန်တော် documentary တခုရှေ့လာလောက်မှာကျွန်တော်ဒီ online မှာ launching လုပ်ဖို့ရှိပါတယ်လို့ I have worked on the one documentary with the sponsored by the EU, so we will launch about the struggle of the women in the conflict. Maybe next month we will launch online. ပြီးတော့အခုတခုဘောနော်ဒီအမျိုးသမီးတွေပတ်သက်မှတခုပြောချင်တာကကျတော့သူဒီ border line ဘောနော်ဒီအခု IDP camp တော်တော်များများကျဒီ border line မှာဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကျတော့အဲ့မှာဒီ trafficking တော့ပေါ့ trafficking တွေဖြစ်နေရယ်trafficking တော်တော်လေးကိုအခြေအနေဆိုးတယ်လို့ပြောရမယ်ပေါ့ What I see is that most of the internally displaced camps are on the borderline, and then for the women there, what we see is the trafficking issue is a lot. ကျွန်တော်ဒီ trafficking နဲ့ပတ်သက်မှကျွန်တော်ဒီတပ်ပုံရိုက်ဖို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အချိန်ချင်းစူးစမ်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကတကယ်တမ်းကျတော့သူတို့ဒီအခုဒီ IDP camp တွေမှာဖြစ်နေတဲ့ဒီ trafficking ပုံစံပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့
တခြားဟာတွေကပြန်မတူဘူးဖြစ်နေတာသူတို့ရဲ့ပုံစံကျတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့အခုတချို့နေရာမှာကျတော့ဒီ main လေးကိုသူတို့ရောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုတရုတ်ငွေဘယ်လောက်နဲ့ရောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကျတော့အဲ့ဘက်မှာဖြစ်တဲ့ဒီ trafficking ပေါ့နော်အဲ့ပုံစံကျတော့သူတို့ရဲ့ဒီ data အလိုက်နဲ့ပြန်ကွာတယ်သူတို့ကဘယ်လိုဒီနေပေါ့နော်သူတို့ကဒီဝယ်တဲ့ပုံစံမဟုတ်ဘဲနဲ့သူတို့ကဒီဝယ်တဲ့ပတ်စံကိုသူတို့ကကွန်းဖို့အနေနဲ့သူတို့ကလေမှပြောတဲ့ချိန်ကျတော့ကြီးဖြူနဲ့ဟိုအမျိုးလိုက်သွားတာများတယ်နောက်ကျမှ2နှစ်3နှစ်ကျမှသူတို့ရောင်းစားခံရမှသူတို့တည်ရပေါ့I try to take pictures about the trafficking, but not many yet. But what happening there is it is a little different from the other area on the China border. The traffickers sold the women in the Chinese yuan. But in this IDP camps, what happening is the brokers or the traffickers give the parents money, the money to the parents as the marriage, the money for asking the bride. So they dowry, yes. They think that they really want to marry her, so they follow that Chinese man, and then they realize only after 3-4 years with them. So it's a little complicated. Because women they stay at home most of the time, taking care of the children, and the space is very limited. So I've met women with STD and sometimes very small problems, but they don't have access to solve it. So also I heard about family violence, because their husbands are soldiers, so they come back once a while after alcohol. So they face these problems, and also I heard about a women suicide case also in the camp. So what I really feel is that these might just be the beginning of this potential crisis, as I mentioned earlier. So about women, about the young people, teenagers, we need to pay great attention to that. Thank you. ခဏလေးကျွန်တော်ခဏကဒီ women မဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်တော်တခုဖြည့်စွမ်းမှကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ documentary လိုက်လုပ်တဲ့အချိန်ပေါ့နော်ဒီ2019ပေါ့နော်ကျွန်တော် documentary လုပ်တဲ့အချိန်အရန်ကြီးကိုကြောက်စရာကောင်းနေတဲ့ဖြစ်တစ်ခုကျွန်တော်အရန်စိတ်လှုပ်ရှားဖွယ်ကောင်းတဲ့ဖြစ်တစ်ခုကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်လို့ So I would like to add something for the documentary. So since we have started working on these documentaries and we go around, and then something shocking me I saw. အဲ့ဒါဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ IDP ကကြောင်းနေပါပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီအတက်လာပိုင်းပေါ့နော်ဒီလူပြိုကိုဝင်ခါစားပေါ့နော်73အရွယ်တွေပေါ့သူတို့IDP camp တစ်ခုရဲ့ကျောင်းတစ်ခုမှာတနေ့ကိုကျောင်းသားအယောက်20-30လောက်သူတို့ကျောင်းရဲ့ပြင်ပကိုသူတို့ရောက်သွားတယ် So what I saw is about 20-30 in each school. Some adolescents, people like 12 years, 13 years old, they got out of school. အဲ့လိုလည်းကျွန်တော် camp အများကြီးရောက်လာချိန်တခြား camp တွေမှာလည်းထုံကြီးတူစွာပဲပေါ့နော်အဲ့လိုဖြစ်နေချိန်ကျတော့ကျွန်တော်တွေ camp တစ်ခုမှာပေါ့နော်တနေ့ကိုပေါ့နော်ကျောင်းသားအယောက်20-30ဆိုကျွန်တော် camp
20 30ကျွန်တော်တနေ့ကိုကျွန်တော်တို့ဒီចောင်းသားတွေပေါ့နော်လူငယ်တွေဒီတက်လက်ပိုင်းတွေသူတို့ဒီထောင်နဲ့ချီပြီးမှသူတို့ဒီចောင်းရဲ့ပြင်ပကိုရောက်နေတယ်လို့ So when I got to the other camps, the situation was similar. So each camp they have a school, and then about 20-30 adolescents were drop out of school. So it means like about 20-30 camps. So there are about more than 1,000 young adolescents people are drop out of school each year. ဒီ trafficking ဖြစ်တာလည်းဒီအရွယ်တွေများပါတော့သူတို့ဒီចောင်းမတက်တဲ့အချိန်ကျတော့ဒီတို့ဒီနေဆက်ဖြတ်ကြောင်မှာသူတို့အလုပ်တော်လုပ်ရရှိရဲတချို့တွေကအဲမျိုးပေါ့နော်အလုပ်ဆိုင်နေသူတို့ဒီ trafficking ဖြစ်သွားတယ်ရှိရပေါ့ Or some of these school dropouts cross the border and find the jobs and work there. So some of them will also become the victims of the traffickers. ကျွန်တော်အမြင်ကတော့သူဒီ camp ကဒီကလေးတွေအတွက်ပေါ့နော်သူတို့ဒီခဲလုပ်တဲ့နေရာပေါ့နော်ဒီအသက်ငယ်တဲ့အပိုင်းတွေကိုသူတို့ခဲလုပ်တယ်ဒါပေမဲ့တခုကဒီလူငယ်တွေပေါ့နော်သူတို့အဲ့ဘက်မှာအားနေနေတယ်ပေါ့နော်အဲကျွန်တော်တို့ဒီတနေ့ကိုပေါ့နော်ចောင်းသားတွေညာနဲ့ချီမှចောင်းရဲ့ပြင်ပရောက်သွားရင်ပေါ့နော်နောက်ထပ် 4-5 နှစ်မှာဒီចောင်းသားတွေပေါ့ចောင်းသားရဲ့အတွက်ဘယ်လောက်များရမလဲပေါ့နော်ဒါကကျွန်တော်တို့အတွက်လည်းအရင်စိုးရင်ရှာကောင်းတယ်လို့အဲ့ဒါရောလည်းကျွန်တော်စိတ်မကောင်းဆိုတာဒီ documentary လုပ်ရနေပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြုံတွေ့ရတယ်လို့ဟုတ် It is a worrying incident that I saw while I was doing the documentary and visiting different camps. It's like the hundreds of students become the school dropout, and then they are vulnerable for the trafficking or other issues. So I'm wondering that how many students and how many young teen ages will be dropped out of school and facing this problem in 4-5 years. ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုအခြေအနေဆိုးလာလဲပေါ့အခုတခုရှိရကြတော့ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ဒီပညာရေးပေါ့နော်ဒီ IDP တွေကသူတို့ဒီအခုဆို KIA control area ပေါ့နော် KIA control area တွေကအကြောင်းတိုင်းသူတို့ဒီအစိုးရအကြောင်းကိုသူတို့တက်ခွင့်မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့ချိန်ကျတော့သူတို့အတန်မျိုးလေးချက်မေးတယ်လို့ဖြစ်လာပေါ့နော်၈တန်း9တန်းရောက်လာရင်ကြာသူတို့ဒီ KIO ကအထက်တန်းအကြောင်းမှာသူတို့ကျောင်းပြီးရင်ပေါ့နော်ဘယ်မှာဆက်တက်ရမလဲပေါ့သူတို့အတွက်ဒီပညာရေးပေါ့နော်အာမခံချက်မရှိပေါ့အဲ့ချိန်ကျတော့သူတို့ဒီအထက်တန်းရောက်ခါနီးအရွယ်ပေါ့အဲ့အရွယ်တွေအများဆုံးဖြစ်ဒီကျောင်းရဲ့ပြင်ပကိုရောက်နေတယ်လို့ So one of the reasons that the school the number of the dropout of school is high because the school children in the KIO control area they cannot join the school in the government control area at the school. So when they get like the secondary level, they have no hopes to carry on their education. So they cannot join any college or university and they have no hopes in the education. So one of the reasons is that they are hopeless and then there are a lot of dropouts. Okay, we'll just take a couple more questions. I already pointed at you. Hello, my name is Karina. I run an organic farm in Chiang Rai. I just want to give you guys an applause from inside because I think you do the right thing to document what can be documented, to be careful about whom you show, what you show, but work on that and for you to work with the children because only the children are the future, not the old people. We guys go first, but they have to be inspired. They have to be creative to tell their story. And the questions of what else can you offer them. I think we don't need to ask this question now. If you can just get the material and keep working with the kids and build trust in them to express their fears, their worries, all that, and bring that out. Like here, the exhibition, I just want to say thank you very much for what you guys are doing. So. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တဲ့ documentary လုပ်တဲ့ဆိုတာလုပ်ကလည်းမှန်ပါတယ်တဲ့အထူးဖြင့်တော့ကလေးတွေပဲစိုက်ပြီးလုပ်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ပိုကောင်းပါတယ်လူကြီးတွေအရင်သွားကြမှာဆိုတော့ကလေးတွေပဲရှိတယ်ဆိုတော့ကလေးတွေအာရုံစိုက်ပြီးလုပ်တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Oh, sorry, I'm going to ask her right in front of you. But long time, so I think give the sister a one first.
want to know the aim of this documentary and who was the target for young people, or what you want the young people to do, or is it you make this documentary film because the Kachin were blamed for being fighting? The documentary ကတော့ဟောဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့လက်ရှိအခြေအနေပေါ့နော်ဒီလက်ရှိသွားတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကဘယ်လိုအကျပ်သေးမှရောက်နေလဲပေါ့နော်ဒီမှာဘေဘက်ကဘယ်လိုမြင်လဲအဲ့ဟာကျတော့အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ရည်ညွှန်းပါတယ်လို့ focus ကြတော့ဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုလိုလားတဲ့လူအားလုံးကိုရည်ညွှန်းပါတယ်လို့အခုလူငယ်တွေလို့ပြောကြတော့မဟုတ်ပါဘူးခါကကျတော့အဲ့ဟာကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေကနေဒီအခုဒီ documentary လို့ဖြစ်တဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ဟာတတ်ပေါ့နော်အခုဒီ documentary ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဒီငြိမ်းချမ်းရေးအားလုံးပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ဆိုင်တဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ပေါ့နော်လက်ရှိအခြေအနေပကတိအခြေအနေကိုကျွန်တော်တို့သိစေချင်တယ်လို့ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ခါကပြောလို့ပေါ့နော်အခုမှကြားရသလားပေါ့အမျိုး question နဲ့ကျွန်တော်စီမှာရှိရဒီ film ကလွန်ခဲ့တဲ့2019အောက်တိုဘာမှာကျွန်တော် launch လုပ်ဖို့ရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စီမှာအခုဒီလို team နဲ့တွားတဲ့အချိန်ကျတော့တခါတလေပြန်အလုပ်ပြန်ဆက်ဖို့ကျတော့တိတ်အဆင်မပြေဘူးဒီလူငယ်တွေပဲပေါ့နော်ကိုတက်နိုင်တဲ့လောက်ပဲစူပေါင်းမှလုပ်ကြတဲ့အချိန်တော့ကျွန်တော်တို့မနေ့ကအောက်တိုဘာလောက်မှာကျွန်တော်တို့ launch လုပ်ဖို့လုပ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အဆင်မပြေတဲ့အချိန်ကျတော့အခုမှကျွန်တော်တို့ launch လုပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါတယ်ဒီမှာအခုဒီ launching လုပ်မယ်ဆိုရင်တော်တော်လေးပေါ့နော်ဒီ social media မှာအတန်ထွက်နေတာပေါ့နော် NCA ဆိုတာကောင်းစင်ကြားကလေးကနေပေါ့နော်ဒီလူတိုင်းကတမျိုးထင်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်စီ interview လာလေပေါ့နော်ဒီ NCA နဲ့ပတ်သက်တော့သူတို့လည်းတော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာပြမလားပေါ့အဲ့ question ကပုံမှန်ကြီးနေပေါ့နော်အဲ့လိုပေါ့ရည်ရွယ်တာကြတော့အားလုံးကိုရည်ရွယ်တာပေါ့နော်အခုချိန်မှပြဖြစ်တာကြတော့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအခက်အခဲပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ကြောင့်အခုချိန်မှပြဖြစ်တာဖြစ်ပါတယ်လို့ So actually this film is aimed for the people all the people who wish the Burma to be peace. So we try to present the different views from the different groups of people and how to find the solution for the deadlock of the peace and the peace process. So, but we aim to launch this film in last year October. But our team members, different people, are also working on their different own projects. So we cannot, most of us cannot give much time for this documentary project. So we can only launch in this time. And also, this is people ask me, then also some people interview me and asking questions that this film will be distributed in Burma or not. So this will be aimed for the people of Burma and giving the situation, what is happening and what is the problem with the peace process. ဒီရပါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ panel ဘက်မှာကျွန်တော်ထိုင်နေတဲ့ဘက်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ပုံမှာမေကွန်းလေးပုံမှာနန်းနန်းဆဆဖြေနိုင်အောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီပတ်ထဲကကျွန်တော်ဖိတ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့သူကမတက်ရောက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်တကယ်လို့သူတက်ရောက်နိုင်မယ်ဆိုရင်ပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီသူလည်းဒီ film မှာသူကအဓိကပါဝင်တဲ့လူတယောက်ပေါ့နော်ပြီးရင်သူအရန်ကောင်းတဲ့ comment တွေဟိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာလာနာထောင်တဲ့ပေါ့နော်လာတဲ့ပရိသတ်တွေကိုသူပြောပြနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်အများကြီးယုံကြည်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူကပြန်မလာနိုင်အကြောင်းမျိုးကြောင့်မတက်ရောက်နိုင်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းဒီကအားလုံးကိုလည်းတောင်းပန်ပါတယ်လို့ So actually we plan to have a Bertil here, and then this kind of questions he can answer, and he is also the one of the main player in the documentary. So this kind of the questions he can give the answer with a very bright commentations, but he cannot join here. So because he is not available now.
So I also would like to apologize to you that because of his absence. Okay, we'll just take one more question, and then I think Hkun Li and Kaw Seng will stay around so you can speak to them if you want. Hello, my name is John Frico, and I'm from Krini refugee camp too. I'm also into documentary filmmaking. So I'd just like to ask Hkun Li, because I was inspired by the work that you're doing in Kachin State. So what do you hope from this film? You know, to tell us, what are your hopes? သူကကရင်နီဒုက္ခသည်စခန်းအမှတ်2ကပါတယ်သူကိုယ်တိုင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်း documentary လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ကိုခွန်းလေးကကချင်မှာ documentary လုပ်တယ်ဆိုတော့ဒီ documentary ကနေဘာမျှော်လင့်ထားပါလဲကျွန်တော်ဒီ documentary ပေါ့နော်ဒီ film line ကိုကျတော့ကျွန်တော်တွားရတော့မကြသေးဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီတပ်ပုံရိုက်တာပေါ့နော်ဘာရင်းမျော်လင့်လဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ documentary နဲ့ကျွန်တော်တောင်းတနေရာမှာကျွန်တော်ဒီပြောတော့ဒီငိမ့်ချမ်းရေးပေါ့နော်တောင်းတရားကျွန်တော်ပါဝင်နေပြီလို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်နေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒေတာမှာပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံတော်တော်များကြတော့တချို့နေရာတွေကြတော့ဒီ journalist တွေလာဖို့ကန့်တက်ခံရတဲ့နေမြေအများကြီးရှိရယ်ပြီးရင်သူတို့တွေမလာနိုင်ဘူးအဲ့အချိန်ကျတော့တကယ်တချို့ကိစ္စတွေကျွန်တော်တို့အဖြစ်မှန်သိရဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အခက်အခဲအများကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့မျိုးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ local photographer ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြောပြနေတချို့နေရာတွေမှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြောတဲ့အတန်တွေအများကြီးအရင်ရေးကြည့်ရလို့ So for making this documentary, my aim is I would like to take part as a part of the somewhere as much as I can in the peace in Burma. And then also another problem is I'm a local photographer. Mostly I did more photography rather than the film. So what I believe is in Burma, in some areas, the journalists are not allowed to go, and so they cannot tell what's happening there. So as a local photographer, we need to tell what is really happening to the people outside. ကျွန်တော်တို့တကယ်ပေါ့နော်တချို့များတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပြန်ပြီးကြည့်ရအချိန်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တော်များများကျတော့အရန်ကောင်းပါတယ်တချို့ documentary ကသူတို့ဒါမဲ့သူတို့ကဒီနိုင်ငံခြားသူတွေလာလို့တာပေါ့နော်တကယ်တမ်းကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိုယ်နိုင်ငံရဲ့အကြောင်းကိုကိုယ်နိုင်ငံသားတွေပြောပြတာတချို့နေရာတွေမှာအရန်ရေးကြီးပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့တကယ်လို့ဒီ local ပေါ့နော်ကျွန်တော်နိုင်ငံသားတွေလုံးရင်ပိုထိရောက်တဲ့နေရာတွေလည်းရှိရပေါ့နော်တချို့သူများရဲ့ယုံကြည်မှုတွေလည်းပုံမှန်တိုးပွားစေရပေါ့နော်အဲလိုဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဖန်တီးရဲ့တစ်ခုကတောင်းတနေရာမှာလူသားတွေအတွက်ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံသားရဲ့အတွက်အကျိုးဖြစ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါအရန်ကောင်းတဲ့ရလဒ်တစ်ခုပါပဲလို့ဟုတ် So I've also seen many good documentaries, but most of them are made by the foreigners. So as a local people, and also we also have it is important for us to tell what we really see and what is happening in our areas, and which can also make the people more believing, and then it is also important for us to tell the stories and it is our duty to do it, I think. I would like to add something regarding the role of women in the peace building process. Both Hkun Li and our first reaction was to mention how they're suffering, but I also would like to emphasize that in the area where we are working, in the most remote camp school, maybe 9 or 10 hours driving from Liza, the school teachers there, 90% of them are women. So I can say in all these 20 camp schools along the border, 90% of the school teachers who
only gets the lowest, very basic subsidy per month, but they are accompanying and trying to provide education as much as they can for the future generation of the community. And also in the camps at home, every day, who are taking care of the daily life of these children, the details of these children, also women, mothers and grandmothers. So I would like to emphasize women in the IDP camps. They are not just the victims or the vulnerable people. They are also the one of the possibilities to make the peace building process continue. Thank you. Thank you everyone for coming today. Will you be able to wait around for a little while to answer some more questions? Okay, so you can approach them one-on-one. Thank you very much for your questions and your attention.